Bitamlarğa yol aldıq. Bitam bizlerni beklep, sofralarnı donatqan. Qurabiye.